Madam, misie, bonswar. Se avek gran plezir ki nou retrouv ou pou sa zournal la. Avan tou, nou get bann gran tit ki nou pou devlope. Rezilta PSAK inn anrezistre enn poursantaz reisit 73,91%, seki reprezant enn tipti ameliorasion konpare a group 2019. Trwa lekol ZEP inn fer enn progresion extraordiner sa lane la, avek enn to reisit plis ki 80%. Papie receipt pou fer le 8, 9 ek 10 zin pou kominik bann rezilta le 18 zin dapre MES. Simla Kistnen, vev Soopramanien Kistnen avek so bann avoka inn gagn ankor enn verdik kont zot dan lakour Port Louis zordi, zot deziem private prosecution loze kont Yogida Sawmynaden finn reye. Ek deor, Jeff Bezos inn mark enn kou de met, patron Amazon inn aste group studio istorik MGM avek so katalog 4000 fim pou 8,45 miliar dolar. Rezilta PSAK inn tonbe zordi avek enn poursantaz reisit 73,91%, seki reprezant enn tipti ameliorasion konpare a group 2019. Sa lane la, 16 464 kandida ti pran par dan sa lexame la, parmi 14 103 pou premie fwa. Trwa lekol ZEP inn fer enn progresion extraordiner sa lane la avek enn to reisit plis ki 80%. Dan so konferans de pres avek bann observasion ofisiel, direktris MES, Brenda Thanacoody Soobaroyen, inn dir ki malgre plizier diferan defi ki inn inpoz zot lakoz pandemi COVID-19, koreksion bann papie inn deroul dapre regleman. Bann presizion avek Sarah Ono Nakchedi. Bann zelev ki inn pran par a lexame PSAK, zot pe gagn enn lezer ameliorasion o nivo zot bann rezilta. 73,91% de to de reisit sa lane la, kont 73,86% an 2019. Bann tifi inn pli bien travay ki bann garson, avek 79,19% de reisit, kont 68,69% pou bann garson. Parmi bann ki inn demark zot sa lane la, lekol ZEP Sainte Thérèse de l'Enfant Jésus RCA dan Rodrig. Sainte Thérèse de l'Enfant Jésus RCA a obtenu un taux de réussite de 81,48%, Résidence Vallijee Government School, 73,68%, et Jean Hyon RCA, 70,59%. L'école de Bois des Amourettes Government School a aussi fait une progression honorable avec un pourcentage de 63,64% comparé à 38,71% en 2019. Concernant Rodrigues, on note une progression très importante avec un taux de réussite de 74,53% par rapport à 70,59% en 2019. De kandida Sant Lois Lagesse inn pran par bann lexame PSAK an bray, zot inn egalman reisi zot lexame. To reisit selon sak matier pou lexame PSAK, franse 83,17%, angle 80,76%, kreol morisien 80,74%, matematik 78,26%, sians 77,12%, telegou 75,41%, tamoul 75,13%, marati 74,57%, istwar e zeografi 74,42%, ourdou 73,90%, mandarin 72,28%, arab 72,26% e hindi 72,21%. O total, ti ena 16 464 kandida ki inn pran par sa bann lexame la dan 350 sant, enn lexame ki inn mobiliz anviron 5000 profesionel. Depi 9 er gramatin, bann paran inn kapav kone kouma zot zanfan inn travay pou PSAK dan bann lekol primer. Lekol ZEP Résidence Vallijee Government School inn amenn enn bon to reisit avek 73,7%. Nou propoz ou enn reportaz lor deroulman avek Jessie Rambojan Ungara, ki ti osi dan Reverend Edward Walter Government School, Kartie Militer. Résidence Vallijee Government School, li enn de bann lekol ZEP avek enn to de reisit plis ki 70%. 19 ekolie ti pran par dan lexame PSAK, 15 finn pase. Mo'nn gagn Kolez London, mo'nn tir partou A, sof dan matematik, mo'nn gagn D. Li ti inpe difisil. Nou ti anvi lexame la fini isi, ek la nou bien kontan so rezilta inn pase. Ek li osi deza li gagn boukou bann difikilte dan letap so lavi skoler. Alor pou mwa, mo bien satisfe, mo kontan ki li pe ale, li pe kontign avanse, li pe al so kolez. Lekol Rezidans Validji, li finn osi disting li o nivo bann lang oriantal. To de reisit li 100% pou hindi ek 50% pou tamil. Pou kreol morisien, li 92%. Met lekol bien fier. Je tiens à féliciter l'enseignant qui avait pris cette classe depuis la grade 2 jusqu'à grade 6. Alors, cette année-ci, nous avons 73%, comparé à l'année dernière, c'était 42%. Sur les 19 élèves, on a eu quatre élèves qui ont eu quatre unités. Bien travaillé. Ashwin pa finn kapav retenir so larm sa zedi la, kan li finn pran konesans rezilta so garson Yash dan lekol gouvernman Reveran Edward Walter, Kartie Militer. Kan li ti pe fer so lexame, tousala, ti sousi lasante. Li ti cut off enn tipe ar lekol, ti absan, me mo pa ti expect enn rezilta, enn koumsa partou. Ti ena enpe zour, mo pa ti trouv vinn lekol akoz ti absan, tousala. Selman mo rezis fer li. To de reisit sa lekol la, li 89,1%, swa 6% plis ki presedan kive. Nou travay online, nou anvway devwar, korize, parfwa explike par telefonn. Me nou esey res pros avek nou bann zelev. Se antan ki profeser, mem bann paran osi, inn bien koopere. Rezilta bien satisfezan, bann zanfan la inn bien debrouye, inn bien travay. Li ti dir, li'nn fer bien, e mo ti dir li, be, nou bizin atann, nou gete ki ete, parski parfwa zot dir, wi, zot inn fer bien, me li gagn bann profeser avoy enpe bann devwar lor WhatsApp, tousa, e zot inn travay par zot mem. E mwa, mo satisfe, bien satisfe avek sa. Fezan, li fer parti 46 zelev ki finn pran par lexame PSAC sa lekol Kartie Militer la. Akonpagne de so mama, li finn pran so result slip. Le de ti soulaze ek satisfe. Me tou nou bann kamarad ti pe vinn online, ti pe fer klas. Mo pa ti tro, on va dir, kontan, on va dir. Mo ti kontan vinn lekol plis. Mo kontan, mo gagn bon rezilta. Apre sa premie etap inportan de zot parkour akademik la, bann ekolie konsantre zot aster la lor bann prosedir admision dan enn kolez. Answit, li pou enn debi enn nouvo trans zot seminnman edikatif. Sink zelev lor set inn pas zot lexame PSAC dan lekol Children Foundation Vacoas, parmi ena Aryan Garbaran, 11 an, ki'nn gagn plas dan enn mainstream college, Vacoas SSS, enn premie fwa pou sa lekol la ki okip bann zanfan ki ena bann bezwin spesial depi 2001. Koyal Sital inn zwenn avek bann zanfan ki'nn resi montre zot potansiel ek zot determinasion. Aryan, li ena 11 an, li enn zelev de lekol Children Foundation a Vacoas. Li parmi bann zelev ki finn pran par dan lexame PSAC. Dan 20 an, li premie kandida de sa lekol la ki finn gagn admision dan enn mainstream college. So paran bien kontan. Santiman bien, kontan, akoz mo'nn pas mo lexame. Mo extrememan kontan. Mo kone li ti pou pase avek konfians ki mo ti ena avek li, avek lekol. Me mo pa ti expect ki li pou pase a se pwin la. Mo zanfan, enn mo pa ti konn dir. Li rant sinkiem pou diferansie alfabe, mem pa ti kone. Me la, azordi, li travay, tou so size, li bien pase. Pou mwa, enn mirak. Dan sa lekol la, sink zelev lor set finn pas zot lexame PSAC. Mo bien kontan ki mo gagn sa rezilta la. Mo pe bien kontan. Mo pa ti atann ki li pou gagn sa rezilta la, parski li pa ti konn nanye mem depi li rant sa lekol la. Nou bann zelev inn bien pase. Mo bien satisfe bann rezilta ki nou resevwar azordi. E enn, so rezilta extra. Ok, li gagn so kolez, setadir Vacoas SSS. E zanfan la, li rantre koumsi 2 an de sela, me avek depenn e zefor e ankadreman de lekol e zot tou, tou bann stakeholders ki nou ti ena, li'nn reisi e zordi li'nn port so fri. Children Foundation Mauritius krwar dan potansiel tou bann zanfan e zot finn ankadre boukou zanfan pou fransir sa letap la dan zot lavi skoler. Grandir dan disiplinn pou asir reisit, samem deviz lekol Sainte Thérèse de l'Enfant Jésus RCA ki trouv dan Rivier Koko, Rodrig. Sa lekol la ki plase an zone d'éducation prioritaire, inn afis enn to reisit 81,48%, seki reprezant enn os de 15,69% par rapor a lane davan, e li demark li ainsi avek bann lezot ZEP lekol dan Larepiblik Moris. Enn reportaz Marcelino Etienne. Lekol Sainte Thérèse de l'Enfant Jésus RCA kont 27 kandida ki'nn pran par dan lexame PSAC sa lane la. Bien kontan, li gagn enn bon rezilta, li gagn Marischal College. Bien satisfe so rezilta, li'nn bien aprann, nou'nn pas dan boukou difikilte e zanfan la, li'nn reysi traverse. Nou'nn pas bien, apre, pandan COVID-19, nou misi bien, nou vinn fer leson. Mo koumans bann kamarad. Selon direktris lekol, Marie-Ursule Leras, sa to reysit la, se le fri d'enn travay dekip ant bann zelev, zot paran e bann profeser. Boukou zanfan inn grandi an lespri, e sa inn permet nou osi gagn sa rezilta la. E osi, avek COVID osi, nou ti ena enn tipe, ena boukou krint. Nou bizin souligne ki lekol Sainte Thérèse de l'Enfant Jésus RCA inn klase siziem parmi 17 lekol dan Rodrig pou lexame PSAC 2020-2021. Aster ki rezilta inn tonbe, bann kandida ek zot paran ena plizier kestion, kouma konsernan remarking oubien resit. Pou bann ki anvi repas bann papie, resit pou fer le 8, 9 ek 10 zin, pou kominik bann rezilta le 18 zin, seki MES inn dir dan enn kominike. Bann explikasion avek Nitoucha Dia. Bann paran ki swete ki papie zot zanfan rekorize kapav fer enn demann anlign lor sit web MES ant 28 me ek 3 zin 2021. Bann zelev ki finn gagn enn lansam kat linite pa pou bizin enn reevaliasion, bizin kone ki bizin depans enn som 192 roupi par matier. Bann rezilta sa lexersis remarking la pou kominike a la mi zin. Si ena bann sanzman konsekan dan sa bann rezilta la, pou donn zelev la enn lot plas dan enn lot lekol. Konsernan bann kandida ki elizib pou repas lexame PSAC, bann dat pou bann lexame la, se le 8, 9 ek 10 zin, pou kominik rezilta le 18 zin. Seki finn reysi bann leprev la pou kapav fer enn demann pou gagn enn siez dan enn kolez prive rezional. Bann paran pa pou bizin depans okenn fre pou sa lexersis la. Konsernan transfer kolez, Minister Ledikasion pou emet enn kominike dan lapremidi 2 zin lor bann posibilite ki disponib dan bann zone respektif. Li konseye a bann kandida konsilte lalis bann kolez prive pou enn evantiel transfer. MES pe indike osi ki bann demann inskripsion pou bann kolez SEDEC zot ouver apartir vandredi 28 me. Konsernan Extended Program, MES pe souligne ankor enn fwa ki se enn posibilite pou bann kandida ki pa finn ranpli bann kondision PSAC. De se fe, zot pou ena 4 an olie 3 an pou konplet basic education dan kolez. Bizin kone ki sak institision segonder bizin akeyir omwin enn klas avek bann zelev ki fer parti Extended Program. Pou limit kantite paran dan bann lekol dime vandredi 28 me 2021, Servis Diosezien Ledikasion Katolik, SEDEC, pe inform bann paran ki zot pou ena posibilite fer lanrezistreman zot zanfan atraver formiler ki zot pou trouve online lor sit web SEDEC. Bann inskripsion anlign pou ouver pran depi 9 er gramatin ziska 3 er tanto, dime donk vandredi 28 me 2021. Pe kapav trouv sit web la lor ou lekran. Nou retrouv ou apre sa reklam la. Mo mama, mo kamwad show, se sa nouvel emision ki pe vini a 8 er se swar lor paz Facebook 361. Alor, pa rat sa, gete ki pe atann zot. Mirela, pa krwar mo pou kit ou koumsa. Sante non. Hein? Pa krwar mo dir mo pou les sa pase koumsa. Ou bizin sant enn ti bout sante la. 361. Expect more. Nou ti pe dir ou dan tit, Simla Kistnen, vev Soopramanien Kistnen, avek so bann avoka, Met Ramava Laiden, Sanjeev Teeluckdharry ek Roshi Bhadain, inn gagn ankor enn verdik kont zot dan lakour Port-Louis zordi. Zot deziem private prosecution loze kont Yogida Sawmynaden finn reye atraver so reprezantan, Met Azamni Roy. Biro Direkter Pourswit Piblik inn met enn discontinuance of proceedings dan sa ka la. Avoka Yogida Sawmynaden, Met Raouf Gulbul, inn salie sa desizion la, ki li'nn azoute ki bann demars Simla Kistnen avek so bann avoka pa valid an drwa. Ex-minis Yogida Sawmynaden finn fer lobze de de private prosecution pou enn afer danplwa fiktif. Premie la ti baze lor enn informasion provizwar ek li finn reye an kour de distrik Port-Louis le 7 me dernie. Sa zour la, enn segon finn loze, me sa fwa la baze lor enn informasion formel sou seksion 77 Kod Penal. Lavi DPP ti pe atann an kour sa zedi la, so reprezantan, Met Azamni Roy, finn loz enn discontinuance of proceedings, an soutenan ki selon seksion 77 Kod Penal, linformasion ek bann detay ki finn fourni pa tenir larout. Mo ti pran le pwin ki lakour de distrik napena zirisdiksion pou ekout enn sarz sou la seksion 77 di Kod Penal. Kan lafer ti apele ladernie fwa, le reprezantan di DPP ti dimann letan pou li al konsilte le DPP mem, pou zot pran enn stand dan sa zafer la. Me lapozision dezavoka de misie Sawmynaden ti touletan tre kler. Madam Kisten napena le pouvwar pou li loz enn informasion, enn sarz formel dabi de pouvwar ou dabi dotorite kont misie Sawmynaden. Lalwa pa permet li fer sa. Azordi an kour, le reprezantan di DPP finn dir ki dapre le fe kom raporte par madam Kisten, li pa disclose, savedir li pa montre okenn ofans dabi dotorite. Li sit seksion lalwa de 77, bann zirispridans aplike a sa, e li dir ki napena nanye ki montre ki ena enn ka dabi dotorite. Le DPP, li, se li ki deside si pa pou pourswiv ou pa, se li ki deside si pa li pou intervene dan enn private prosecution ou pa, se li ki deside si pa li pou diskontinie lapourswit. E apre remark fet par le reprezantan di DPP, nou finn aprann ki le DPP finn dimann rey sa zafer la e lafer finn reye. Apre ki nou trouv sa de epizod de zot kes finn reye, ki zot pe proceed, kouma nou dir, by trial and error. Alor, kan zot met li premie fwa pou provisional, zot perdi, zot vinn formal charge. Kan zot perdi formal charge dabi dotorite, mintnan zot dir zot pou met enn lot sarz sou le Kod Penal. Mo panse li pa korek. Dan sa de private prosecutions la, Simla Kisten ek so bann avoka finn perdi dan lakour distrik Port-Louis. Nou fer enn bilan bann dernie devlopman konsernan Covid-19. Finn detekte trwa nouvo ka zordi. Bann pasian ki deza an karantenn konserne. Ziska ler, ena 106 ka aktif o nivo lokal. Plis detay avek Claudette Geffroy Gadevadou. Dan lasware yer, nef nouvo ka Covid-19 finn anrezistre. Sis ka detekte gras o contact tracing, de ka dan Covid-19 Center lopital Bruno Cheong dan Flacq ek enn ka dan enn klinik prive ki finn konfirme par Minister Lasante. Sa zedi la, bann rezilta 556 tes PCR finn tonbe, trwa ka pozitif o nivo lokal finn detekte gras o contact tracing. Sa bann dimoun la ti deza an karantenn ek zot finn teste a zot zour 0. Se bann abitan Pointe-aux-Sables, Saint-Pierre ek Albion. 591 pasian ki konsidere kouma geri finn al kot zot. Depi le 5 mars dernie, 537 ka finn anrezistre gras o contact tracing ek prelevman dan bann Covid-19 testing centers, 138 ka dan karantenn ek 37 ka pandan bann depistaz sible. Nomb bann ka aktif o nivo lokal, li 106. Deo pou enn so bann dernie gran aksion antan ki dirizan Amazon, Jeff Bezos inn mark enn koudmet, inn aste group studio istorik MGM avek so katalog 4000 film pou 8,45 miliar dolar. Avek sa deal la ki inklir fransiz James Bond ek Legally Blonde avek 17 000 lemision televizion kouma seri Handmaid's Tale, Amazon inn vinn enn konpetiter direk pou bann lezot zean streaming kouma Netflix ou Disney Plus. Amazon pe sirtou servi sa servis la pou atir bann nouvo klian lor so sit e-commerce. Bann nouvel letan avan nou kit ou. Sitiasion zeneral, bann niaz asosie avek enn lign instabilite pe evolie a les Moris. Enn divan leze pe soufle lor nou rezion. Previzion pou prosin 24 er, letan pou mi kouver lanwit e li pou vinn parfwa niaze lor lamwatie les lil ek lor plato santral avek inpe lapli, bann lapli ki pasaze. Tanperatir minimal pou varye ant 17 ek 19 degre lor plato santral ek ant 21 ek 23 degre lor lakot. Lesiel pou mi kouver dime avek bann ti lapli dan lest ek dan bann oter. Tanperatir maksimal pou varye ant 24 ek 26 degre lor plato santral ek ant 28 ek 31 degre lor lakot. Enn divan leze ek variab pandan lanwit pou soufle lor sekter sid depi 15 kilomet er dime. Lamer pou azite andeor brizan avek bann oul sid-wes lor 2 met. Mare ot dime 1h29 ek 14h56, mare bas 19h54 ek dime 8h30, leve de soley 6h37 ek kouse de soley 17h37. Nou zournal fini isi. Mersi ou finn resevwar nou kot ou. Pas enn bonn sware.